Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 3 April 2021. Batang berita. Bekal vaksin COVID-19 chukup ungkup semua rayat ba menua tu. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madah perintah udah nguda bekal vaksin nyau deka 150% ari penyampau rakyat ba menua tu awakka pengawa meri vaksin ulih dipejalaika enggau lengkas ba selampur menua tu. Sebab itu saya sudah awal lagi mengarahkan menteri-menteri yang bertanggungjawab, Saudara Khairy Jamaluddin dan Dr. Adham Baba, mesti runding segera tahun lalu dan seal it dengan harga yang sesuai, dan ini telah pun kita dapat atasi dan jumlah bekalan yang kita akan dapat ni adalah jumlah yang hampir 150% daripada jumlah penduduk Malaysia. So jadi ini satu keadaan yang saya kira akan dapat membantu kita menyegerakan proses vaksinasi di seluruh negara. Ia maksud ke perkaranya beraum pemberita maya ngabas Hospital Besai Sarawak kemari. Nerang silik berkawal enggau perkaranya Muhyiddin madah aturnya dekat diserendah dulu laban sekedak negeri apin nerima bekal vaksin. Saya faham memang ini adalah satu keperluan kerana satu daripada fakta yang disebutkan oleh Amat Berhormat Dr. Sim, Dr. Pang, apa ni, ya, Uggah, ya, Douglas dan lain-lain pun memang ada asasnya. Satu ialah untuk menyegerakan kumpulan-kumpulan yang terkesan di kawasan-kawasan merah. Maknanya di Sarawak ni kita mahu supaya kawasan merah jadi kuning, lepas tu jadi hijau semula, disegerakan. Itu pada dasar di peringkat jawatan kuasa COVID kebangsaan kita sudah setuju. Cumanya kita kena melihat secara lebih terperinci kerana negeri-negeri lain juga memerlukan bekalan dan kita nak mencari jalan supaya data kes COVID ni makin menurun-menurun ke suatu paras yang paling rendah. Jadi ini akan kita usahakan. So, Berbak enggaunya Menteri Besai Madah Perintah Besai dekat ngemerat ke pemasang projek-projek infrastruktur di Sarawak bakal Pen Borneo yang kaum sambung arus internet di Sarawak nengah langgur pemansang Malaysia Lumpar ke-12 RMK12. Berita nangkan kenyak Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin enggau binia bisik ngulu program merarau tuai begulai enggau rakyat bak sebuah hotel terbilang di Kuching kena hari 5. Penatai Tan Sri Muhyiddin dikelalu ke Kepala Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg enggau Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan. Tuju programnya dikena negap ke kaul antara Perintah Sarawak enggau Perintah Besai. Belak bisik datai Sapit Kepala Menteri Tan Sri James Jemut Masing, Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Sri Fadillah Yusof enggau bala pemesai kebukai. Dulu harinya Menteri Besai bisik ngabas blok Palan Berubat Pulai Hari, Hospital Besai Sarawak HUS ke digagak ngena ongkos 351 juta ringgit sebedau nembuk ke pejalai nemuai ke Sarawak. Pejalaya disempulang Kepala Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg, Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Sri Fadillah Yusof, Bala Menteri Kabinet Negeri enggau Bala Pemesai Kebukai. Palan berubat pulai harinya di Pelabak Tembuk Jun 2021 lalu oleh muat 64 katil, 7 bilik berputung, 3 bilik endoskopi serta sitik bilik ECRP ke di Pelabak oleh endur merubat 100 ikut pesakit dalam sehari. Diatuk menua udah berengkah muka baru sektor ekonomi tajak COVID-19 agi bising rekai. Nya alai Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan ngelalau rakyat terus nitih ke SOP ke udah ditetap ke perintah. Nyemak menua agi dipangkak gelombang COVID-19 menua dekat berpekul. Tang nakak tu penanggulnya boleh diputar enggau mana. Semua tu berguna ke kerjasama semua orang dikena nagang pengekai penyakit tu. Yang madah munyinya maya program nyerah ke warung desa KPLB, program nambah ke penatai pemisi KPLB di Pasar Lawas kena hari 1. Nangkan kenya ia minta peranak Lawas patut ngeregister diri nerima tucuk vaksin COVID-19. Semua ongkos merik tucuk vaksinnya endang dipelanja perintah magang. Ba program nya sekeda orang bisi nerima bantu bedagang, lima iku nerima warung desa ari Giat Mara, tiga iku nerima perengka kemas enggau semilan iku nerima kereban bantu ari Risda. Berita udah tu. Pengawa muka baru sekula ba Pelilih Miri deka berengkah 5 April tu. Menteri Bekuasa ba Komiti Penyaga Penusah Bagi Menua JPBB Miri, Datuk Lee Kim Shin nengah sebengkah penerang kena Hari Lima madah, pemutus tu digaga pengudah mendingka penerang ari Opis Pelajar Pelilih, PPD, Miri sereta ripot ari Opis Perengkah Pengerai Bagi Menua Miri enggau Sepital Miri. Ku iya, ungkup sekula ke mayuh nembiak tauka enrolmen tinggi, ET, deka dibuka nitihka pelin tiga iya nya ngena sistem begintir. Dulu ari nya tiga pelin muka sekula udah diterangka PPD Miri iya nya pelin satu sekula ungkup siti sesi, pelin dua sekula dua sesi enggau pelin tiga sekula begintir. Nangkan ke nya diatu Datuk Lee ke mega ADUN Senadin madah Pegawai Pelajar Pelilih Miri Mariam Haji Monek udah meri jamin iya nya PPD Miri deka ngasuh semua prinsipal enggau kepala pengajar nerangka atur muka sekula ba sekula diri. Agi bekaul enggau berita Covid-19, JPBN Sarawak nengah sebengkah penerang media kemari madah bisi kes pemati baru ketegal kena rampit Covid-19 iya nya siti kes di Bintulu enggau siti agi di Sibu. Kededua kes tu endang peranak menua tu empu lalu seduai iya bela bisi komorbid penyakit enggau kelai kena rampit ngujungka penyampau semua kes pemati di Sarawak naka tu manggai 112 iku. Pia mega 217 kes positif baru ditemu ba 17 pelilih baka ke dipandangka tu, nya ngujungka penyampau semua kes diatu nambah ngagai 16,845 kes. Bela dipadah pelilih Lubok Antu diatu udah bebalik ari zon kuning ngagai zon gadung. Udah nya pelilih Sri Aman bebalik ke zon oren ari zon mirah. Pelilih Betong diatu zon kuning ari zon mirah. Ditangkan pelilih Dalat, Belaga enggau Lundu pulai baru ke zon gadung ari zon kuning. Udah nya ba penerang ke sama atur mindah betagang diterit PKPD deka dipejalaika ba Kampung Baji, Sarikai enggau Sungai Rasau, Batang Igan, Matu berengkah 3 April 2021 nyentuk 16 April 2021. Pemutus tu digaga pengudah beratika sitak nya ngerikodka kes niki ngengit dalam kandang 5 hari bejurut. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru Buletin. Berita ke sila agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.